¿Qué onda, guachos? Hoy, hoy vamos a mirar Doctors. 10 animales. Bueno, ahora comencemos. A ver. Desde chopsticks hasta un cerdito. Bienvenido, Doctops. Estos son 10 animales extraños con 2 cabezas. Número 10. Chopsticks. En Brandon, Mississippi, Blake Guinaldi es una entusiasta de reptiles. Es dueña y cuida de sus bebés reptiles en casa. Pero un día se encontró con un inesperado. Al eclosionar uno de sus huevos de tortuga, lo que se suponía que eran 2 gemelos se convirtieron en uno. Los llamó Chopsticks. Los embriones de los gemelos no lograron separarse por completo, dejando al dúo compartiendo un solo cuerpo. A pesar de esto, Guinaldi les da una buena vida. En la naturaleza, nacer es como entrar en un campo de batalla. Chops y Sticks se salvaron de esa dura realidad. Aparte de las 2 cabezas y el patrón inusual de sus caparazones, el dúo vive una Vale, vida mío, sana qué y miedo. normal. Cuando son las 2 cabezas. Cabra de 2 cabezas. Granjeros en Wisconsin se sorprendieron cuando Jocelyn Nuesque fue a inspeccionar a su cabra que había dado a luz. Cuando la vio, notó algo bastante peculiar. La cría había nacido con 2 cabezas. Debido a esta característica inusual, nombró a la cría Jano, en honor al dios romano que se representa con 2 caras. Se trata de un caso único y raro, cuyas causas y potencial mortalidad actualmente se desconocen. Jano parece ser tan curioso y enérgico como cualquier otra cabra recién nacida. Los granjeros están monitoreando de cerca su desarrollo y salud y trabajan con expertos para aprender más sobre esta rara condición. Poet te da un doble beneficio. Fragancias A la duraderas papu. con esa limpieza efectiva que buscas. Cardenal de 2 cabezas. A la Esta puta es una mía. rareza que solo podrías ver en un show de monstruos. Ah, Un qué pájaro asco. cardenal bebé con 2 cabezas y 3 picos. April Breed, una mujer de Boston, tenía curiosidad por la bandada de cardenales adultos que volaban por su casa. Un día se encontró una rara presencia, un pollito deformado sentado en la rama de un árbol. Tras una inspección más cercana, se dio cuenta de que tenía 2 cabezas que no estaban del todo separadas, y lo que es más extraño, tenía 3 picos. Breed dijo que un cardenal adulto sigue alimentando a su pollito, pero a medida que el pollito crece, su supervivencia es incierta. Los animales salieron el ternero más longevo, nacido con 2 caras. Serpiente de A 2 la puta mía, tengo cabezas. miedo. Recientemente se ha descubierto una serpiente de 2 cabezas, que ahora tiene unos 10 meses y mide 30 centímetros de largo. Este reptil tiene 2 cerebros, pero comparte un sistema respiratorio, cuerpo y tracto digestivo. La serpiente está siendo cuidada por Tane Janus, un educador de vida silvestre con más de 20 años de experiencia. Janus se refiere a las serpientes como las gemelas y señala que ambas cabezas pueden ser bastante luchadoras. Las serpientes de 2 cabezas son extremadamente raras y a menudo no sobreviven en la naturaleza. Bueno, espero que les gustó el video. Denle like, suscribirse. Bueno, nos vemos, chao.